Ӟечбуресь! Студиын ужа Валентина Русаева. Тодмато шаерысь иворъёсын, нош кутскомы котьку сямен валтӥсез бордысен. Кияса ёросысь Ильдибаево школаысь кык кабинетъёсын дышетскыны уг яра, соос Роспотребнадзорен ворсамын. Югдур сярысь вералоз Татьяна Трофимова. Нош Роман Вагинов вералоз выт бичанъя инспекциысь вуись янгыш гожтэтъёс сярысь. Соос тросэн вуо: одӥгъёссэ азьвыл вузам машиназы понна тыриськыто, мукетъёссэ мурт ваньбур понна. Кыӵе но кӧня интыосын ортчоз туэ этнография диктант, тодэ Вероника Ваулина. Со вуылӥз акциез радъясьёс понна ортчытэм семинаре. Туннэ «Мынам Удмуртие» радиоын «Элькуновидение» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь радлыксэс шараязы. Тодмо луиз, кыӵе лыдпус улсын кырӟасьёс сцена вылэ потозы. Табере радызъя. Туннэ Удмуртиысь делегация Элькун тӧро кивалтэм улсын «Россия — спортивная держава» калык куспо форумын ужа. Со Ульяновскын ортче. Форумлэн нырысетӥ нуналаз ик улос кивалтӥсьёс Александр Бречалов но Сергей Морозов валче радъяно спорт ужрадъёс сярысь ужкагаз кутӥзы. Вераськон мынэ профессиональной но любительской спорт ӧръёсты азинтон сярысь. Ужкагазлы луыса, Ульяновск табере пыриськыны быгатоз Удмуртиысь спорт ужрадъёсы. Кылсярысь, висись пиналъёслы юрттон вылысь радъяське «Забег добрых дел» ужрад. Александр Бречалов пусйиз: котькуд улос, котькуд турист понна нюръяськыны кулэ, со кунгож сьӧры медам кошкы, луонлык кылдытоно дорамы тунсыко ужрадъёсы пыриськыны. Ни один регион не может полностью закрыть линейку запроса спортсмена-любителя. Но когда мы будем делать это сообща, начало сезона может быть бегом в Москве, а середина сезона Сочи, Казани, в Ижевске, а ближе к августу месяца все ездим в Мурманск. Для этого в том числе нужен единый спортивный календарь. Я уверен, что мы это сделаем с Ульяновской областью. Выт бичанъя инспекциысь вуись янгышъёсын гожтэтъёслэн лыдзы йылэ. Одӥгъёссэ азьвыл вузам машина понна тырыны куро, мукетъёссэ мукет адямилэн ваньбурез понна. Одӥгеныз таӵе учыре шедем воргоронэн тодматскиз Роман Вагинов но тодӥз, кызьы утиськыны пӧяськемлэсь. Таяз аре Ижкарын улӥсь Павеллэн вытъёсызлэн быдӟалазы ньыль поллы будӥз. Ар ӵоже нокыӵе дуно ваньбур, музъем, корка но машина ӧй басьтылы, шуэ воргорон. Выт бичанъя инспекциысь вуэм гожтэтъёсты пыр-почгес эскеремез бӧрсьы валамон луиз, сое мукет адямилэсь налогъёссэ тырыны косо шуыса. Герӟаськемын соос Краснодар улосысь коркаен. Это какой-то частный дом, 90 квадратных метров на окраине Краснодара. То есть это мне неизвестный дом, никогда мне не принадлежал. Вот. И что удивительно, что даже написано, что дата вступления во владение 2010 даже год. Пришёл налог за 16-й, 17-й год. Янгышъёс зэмзэ но луыло, ивортӥзы туннэ выт бичанъя инспекциын. Таӵе учыръёсы дыртоно ӧвӧл. Нырысь вазиськоно татысь ӧнерчиослы, гожтэтэн яке интернет пыр. Озьы ик луэ телефон пыр жингыртыса янгыш учыр сярысь вераны. Телефон гожтэмын налоговое уведомление, со телефон горячая линия. Юан берады ми вазиськом Росреестр или ГИБДД. Соос милемлы информация сётозы, либо шуозы, тӥляд со объекты, либо ӧвӧл. Если тӥляд со объекты ке ӧвӧл, ми лэсьтом перерасчёт. Таӵе янгышъёс герӟаськемын соин но, Россиын огкадь нимтулын одӥг нуналэ вордӥськем адямиос трос. Павел мукет адямилэсь вытсэ тырыны пумит луиз но озьы ик выт бичанъя инспекцие вазиськиз. Али отысь гожтэт вите. Роман Вагинов, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал. Уваысь йӧлэн ужась предприятиез ворсан сярысь вераськонъёс уг сияло. Туннэ та пумысен вераськон Кун Кенешын ӝутэмын вал. Журналистъёслэн юанзылы валэктон сётӥз агропром огъетъя, музъем кусыпъёсъя но инкуазез утёнъя ялан ужась ӧрилэн тӧроез Владимир Варламов. Кызьы тодмо, Ува шуре кырсь суретъёс васькемен трос чорыгъёс буро, вуз ынме. Владимир Варламов лыдъя, Уваысь предприятиез пытсаны кулэлыкез ӧвӧл. Отын ужзэс ӟеч-ӟеч радъяно. Вераськон кемалась мынэ. Та дыр ӵоже предприятиын очистной сооружениосты зарнилэсь лэсьтыны луысал ни. Инкуазез саптам понна штраф сооруженилэсь дуногес вал, шуиз Кун Кенешысь ӧрилэн кивалтӥсез. Солэн кылъёсызъя, предприятиысь кивалтӥсьёсын огкыл одӥг пол гинэ ӧз пумиськылэ ни, но татчозь сое ӧз кылэ. Судын но вераськон вал ини, учком, мар луоз азьланяз, вераз Варламов. Туннэ ик верамын вал, Кун Кенешлэн вуоно сессияз пограм писпуосты но музъем вылэ усем вайёсты калыклы бичаны лэзись улоскат кутэмын луоз. Отын пусъемын луоз валежнике ваньмыз куронъёс но кин быгатоз сое бичаны. Кытысь но кыӵе вакытэ лэземын луоз пограм писпуосты но музъем вылэ усем вайёсты люканы. Кияса ёросысь Ильдибаево школаысь кык кабинетъёсын дышетскыны уг яра, соос ворсамын. Сыӵе куронъёсыз Роспотребнадзорлэн. Эскеронъёс возьматӥзы, классъёс кулэезъя уг югдытӥсько, вань укноосъя юанъёс но. Югдур сярысь вералоз Татьяна Трофимова. Ильдибаево школа пумысен Роспотребнадзорлэн юанъёсыз кылем арын кылдӥзы. Эскеронъёс дыръя укноосын тышкам интыос шараяськизы. Озьы ик тодмо луиз, классъёс кулэезъя уг югдытӥсько шуыса. Тырмымтэосты дышетсконнилы палэнтыны ар ӵоже дыр сётэмын вал. Ужъёсты быдэстӥзы, но эскерисьёс нош ик шекъёсты шедьтӥзы. Юанъёс кылдӥзы ӵапак тӥни та котӵогъёслэсь ӵогетъёс ласянь. Ӧнерчиос малпамъя, классэз тылатыны луонлыкъёс ӧвӧл. Но уж югдур быдэс школаын одӥг кадь. Школа вуже ни, соин ик капитальный ремонт лэсьтыны кулэ. Нош али дышетсконнилэн луонлыкез со понна ӧвӧл. Школалэн юртэзлы 40 арлэсь ятыр ни. Та аръёс ӵоже тӥрлык но куронъёслы тупамысь дугдӥз. Тӥни та светильникъёс таӵе плафонъёсын ворсасько, соослэн пропускной способностьсы быре со временем. Соин ик уровень освещения ӧжытгес луэ. Али ми пуктылӥмы выль светодиодной светильникъёс. Роспотребнадзор тырмымтэосты ӟуч кылъя но географияя кабинетъёсысь шараяз. Али отын дышетскыны лэземын ӧвӧл. Тупатон ужъёс ортчытон понна 45 нунал сётэмын. Соин ӵош шугъяськонъёс кылдо предметъёсъя урокъёсты ортчытон ласянь. Интыысь интые ветлон уг шумпотты пиналъёсты но, дышетӥсьёсты но. Предмет география дак картаос но кулэ, глобус но кулэ, компас но кулэ, атласъёс но кулэ, и со ваньмыныз ветлон кулэ мукет кабинетэ. И дышетӥсьёслы ещё кулэ ведь учебник кулэ, методическая литература кулэ, и со туж секыт луэ. Кабинетъёсын валтӥсь ужъёс быдэстэмын ни, вуж светильникъёс светодиод лампаослы воштэмын. Матысь дыре укноосы ворсэтъёс тупатозы. Ужъёсмес быдэстӥмы ке, Роспотребнадзоре потомы, чтобы замеръёс мед лэсьтозы выль сямен и собере уже, если материалъёсмы луиз, судэ вазиськом ходатайствоен кабинетъёсты нош ик уже кутыны мед луоз шуыса. Дышетсконни ӧнерчиослы вазиськонэн вуоно арняе потоз. Соку ик тодмо луоз, быгатозы яке уз выльысен урокъёс радъяськыны ворсам кабинетъёсын. Татьяна Трофимова, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Удмуртиын 500 котыр интыосы жуг-жаг кисьтамын, одӥгез но нимысьтыз кылем-мылемъёслы шуыса юнматэмын ӧвӧл. Ваньзэ утялтыны ог дасо ар но трос миллион манет уксё кулэ луоз, пусъё ӧнерчиос. Но югдурез тупатыны кулэ улос оператор, со ужаны кутскоз вуоно арысен. Шабердино гурт дорысь жуг-жаг куян инты, нош Удмуртиын соос 480 лыдъясько. Котькуд ар муниципал кылдытэтъёс таӵе интыосты утялтон понна уно коньдон быдто. Нош югдур уг воштӥськы, вужъёсыз жуг-жаг гурезьёс интые выльёсыз кылдо. Но вуоно арысен элькунын жуг-жаг поттӥсь одӥг оператор ужалоз. Котькуд машинаез диспетчеръёс эскерозы, али улос оператор аслэсьтыз базазэ кылдытэ. Отчы квартираосын но нимаз юртъёсын улӥсьёс но пырозы. Жаг поттэм понна нырысьсэ уксё тырыны кулэ луоз тулыспалэ. Кӧня, шараялозы шуркынмонэ ини. Нырысь чакланъёсъя, тыриськонъёс 40-ысен 200 манетозь луозы. Каръёсын улӥсьёслэсь чаклалозы квартиразылэсь быдӟалазэ, нош гуртъёсын юртын улӥсьёслэсь лыдзэс. Нош сюресъёс вылэ но сюресъёслэн урдэсазы жуг-жаг куясьёсын нюръяськыны чакла сюрес возёсъя но транспортъя министерство. Ведомство трассаосы рейдъёсы но потыны чакла. Рейдъёсын, министерствоысь сяна, катрадлыкез утисьёс но муниципал кылдытэтъёсысь ӧнерчиос ужалозы. Сюрес возёсъя но транспортъя министр Алексей Горбачёв пусйиз, сюрес дуре куям кылем-мылемъёс экологилы гинэ урод уг вайо. Тӧл пельтэмъя лобай жуг-жаг авария кылдытон мугез но луыны быгатоз. Лемтэйёс шаерын улӥсьёсыз сокем уг шугъясько, тӥни кибыос толлы дасясько. Соин сэрен ӧнерчиос пусъё: али ӵапак дырыз энцефалитлэсь прививка пуктыны. Эмчиос верало, та черлэсь тужгес но умой вакцина уте. Со понна ньыль пол прививка пуктоно: нырысь сӥзьыл но тулыс, бӧрысь ар, нош собере куинь ар ортчыса. Вераны кулэ, Удмуртиын котькуд ар лемтэйёсын югдур секыт луэ. Туэ но кибыос 16 сюрслэсь ятыр адямиослы шугъяськон вайизы. 47 муртлы энцефалит, 80-эзлы боррелиоз диагноз пуктэмын вал. Дэбес ёросысь Пыхтыдур но Каракулино ёросысь Арзамасово гуртъёсысь лулчеберетъя юртъёс выльысь асъёссэс усьтӥзы. Гужем ӵоже та клубъёсын тупатъян ужъёс мынӥзы. Пыхтыдур клуб куать матысь гуртъёслы чакламын, но юртын гуртоослы гинэ уг, быдэс шаерын улӥсьёслы но ужрадъёссэс ортчыто. Тужгес но шулдыр радъяське «Играй, гармонь» на Сибирском тракте. Туннэ юртэз усьтон ужрадэ трос калык люкаськиз. Пластиковой укно тыризы, входнойёс лэсьтӥзы, запаснойёс лэсьтӥзы. А мелкой ремонтмес ми асьмеос лэсьтӥмы. Тань туннэ садик но выступать каризы. Соос шуо, вот кытчы мынод, например, пиналъёсты учкыны, мӧйыосты, тань средний возрастэз, кызьы клубтэк. Нош кыӵе ёросъёсын но кӧня интыосын гожтозы этнография диктантэз туэ? Эшъяськон юртын та бадӟым акциез радъянъя юанъёслы сӥзем семинар ортчиз. Отчы каръёсысь но ёросъёсысь кураторъёс вуылӥзы. Тодады вайтом, Россиын этнодиктантэз гожтозы кыкетӥ шуркынмонэ. Мылкыд карисьёс 30 юанъёсъя тодон-валанъёссэс чаклалозы. Вместе со всей страной пишут все и стар, и млад. Это самый большой этнографический диктант. Богдан Анфиногенов этнография диктантлэн гимнэзлэн авторез но сое одӥгез быдэстӥсез луэ. Богдан — этнограф. Соин диктантэз гожтоно-а, ӧвӧл-а, юан ӧз кылды. Туэ но пияш дасяське. История но этнография электрон книгаос телефоназ люказ ини. Кылем арынлэсь туэ устогес гожто, шуэ. Мынам вал 25 балл. Вот, 30 юанъёс пӧлысь. Вот, всего 30 юанъёс вал. Ну, отын пӧртэм юанъёс вал, можно вераны, но самой секыт вал кыӵе ке но этнография, дыр, сярысь, кыӵе ке но сыӵе калыкъёс сярысь. Но озьы ик, мон малпасько, даже сыӵе региональной юанъёс тоже секытэсь вал. 30 юанъёс пӧлысь 10-эз улослэн историеныз, лулчеберетэныз, сям-йылолъёсыныз герӟаськемын. Кылем арын Россиын 400 сюрс улӥсьёс диктант гожтӥзы, 9 сюрсэз Удмуртиын. Жаляса верано, 30 юанъёс пӧлысь тросэз ӝыныезлы но шонер валэктон сётыны ӧз быгатэ. Озьыен, акцилэн кулэлыкез бадӟым. Юанъёслы валэктон сётозы нимысьтыз радъям площадкаосын. Тодмо ини, Ижкарын 26, нош ёросъёсын 175 интыос усьтэмын луозы. Сайт мирэтно.ру, можно отысь луоз учкыны адресъёссэс площадкаослэсь, нош кин ӧз быгаты лыктыны, соос быгатозы ортчыны онлайн-тестирование быдэс нунал куспын. Онлайн-тестированиез ортчыку, результатъёссэс сразу поттоз, нош площадкаосын луоз ӵуказеяз тодмо. Удмуртиын этнодиктантэз радъянъя семинаре ёросъёсысь кураторъёс Эшъяськон юртэ люкаськизы. Соосын валэктон уж нуо, кызьы ортчоно регистрациез, кызьы шонер лыдъяно баллъёсты. Кылем арын Грах ёрос нырысьсэ пыриськиз та ужрадэ. Милям ужазы куинь площадка, кык гуртын ужазы, школаын гожъязы диктант, и одӥг площадка вал администрациын. И пыриськизы где-то 100 мында адями, ми шумпотӥмы, что всё-таки лыктӥзы шуыса. Таяз аре тоже озьы ик куинь площадка ужалоз. Шумпоттытэ, туэ этнодиктантъя ӵектос Президент фондысь грант утӥз. Сое радъяны миллион но ӝыны манет уксё висъямын. Шаерамы этнография диктантэз гожтозы кыкетӥ шуркынмонэ. Вероника Ваулина, Андрей Бусыгин, «Мынам Удмуртие» телеканал. Брангуртысь песянайёсты Саратовысь пиналъёс «Орден Ладошки» нимен пусэн данъязы. Быдэс дуннелы тодмо кырӟасьёс веразы: та пус соослы туж дуно уго со нылпиослэсь. Брангуртысь песянайёс пумиськонын Евровидение вожвылъяськонын быдэстэм «Party for Everybody» кырӟанэнызы пиналъёсты шумпоттӥзы. Азьвыл аръёсы со та пуслы вить ар ини. Пиналъёс орденэнызы пусйизы Эдита Пьехаез, Владислав Третьякез, Лео Бокериаез но трос мукет тодмо адямиосты. Туннэ ик «Мынам Удмуртие» радиоын «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонэ пыриськисьёслэсь радлыксэс шараязы. Тодмо луиз, кыӵе пус улсын кырӟасьёс сцена вылэ потозы. Оглом вожвылъяськонэ ёросъёсысь но каръёсысь 21 коллективъёс но нимаз кырӟасьёс пыриськозы. Табере ваньмыз тодмо ини, та ужрадлэн радлыкез, сценае потон радлык, ваньзэ сое адӟыны луозы, кин кылзыса милемыз ӧз вутты, «Мынам Удмуртие» телерадиокомпанилэн сайтаз быдэс информация интыямын луоз, озьы ик «Элькуновидение» группаын. Пус чылтӥзы «Мынам Удмуртие» радиоын ужасьёс но «Удмурт дунне» газетлэн валтӥсь редакторез, «Удмурт кенеш» огазеяськонлэн исполкомезлэн ёзчиез Зинаида Рябинина. Тодады вайтом, «Элькуновидение 2018» вожвылъяськонлэн кыкетӥ люкетэз ортчоз ини 20-тӥ коньывуонэ Ижкарысь «Аксион» культура юртын. Нош куинетӥ люкетэз 4-тӥ шуркынмонэ «Мынам Удмуртие» телеканалын. Таин туннэ понна ваньмыз. Выль иворъёсын тодматом огдышем дыре. Ӟеч луэ.